Le ciel n'est plus bleu, il est gris. Un gris sale, couleur de cendre. Le soleil, un disque pâle et lointain, peine à percer l'épaisse couche de pollution. La Terre, autrefois planète bleue, n'est plus qu'un immense désert aride. Les ressources naturelles sont épuisées. L'eau, source de vie, est devenue plus précieuse que l'or. Les rares survivants de la catastrophe écologique se terrent dans des bunkers souterrains, vestiges d'un passé révolu. Ils se souviennent avec nostalgie du temps où les arbres ornaient les villes et où les rivières coulaient librement. Aujourd'hui, la réalité est bien différente. La nature s'est rebellée, punissant l'humanité pour ses excès. Chaque jour est un combat pour la survie. Trouver de l'eau potable, se nourrir, se protéger des tempêtes de sable et des radiations, voilà le lot quotidien des survivants. Les plus chanceux, si l'on peut dire, possèdent encore quelques graines anciennes. Ils cultivent de petits potagers hydroponiques à l'intérieur des bunkers, produisant chichement quelques légumes. La solidarité, autrefois un concept abstrait, est devenue une nécessité vitale. Les communautés s'entraident pour survivre, partageant le peu qu'elles possèdent. Mais la faim, la peur et le désespoir sont omniprésents, menaçant constamment de faire basculer l'ordre fragile qui règne dans les bunkers. Parfois, lorsque le vent se calme et que la poussière retombe, on aperçoit au loin les silhouettes fantomatiques de gratte-ciel, vestiges d'un monde disparu. Ces tours de verre et d'acier, symboles de la puissance passée de l'humanité, ne sont plus que des carcasses vides, rongées par le temps et les éléments. L'ironie du sort veut que la technologie, qui a contribué à la destruction de la planète, soit aujourd'hui le seul espoir de l'humanité. Des ordinateurs poussiéreux, des panneaux solaires, à moitié enterrés dans le sable, des machines rouillées. Les survivants s'accrochent à ces vestiges d'un passé technologique, tentant de les faire fonctionner à nouveau, cherchant une solution à la catastrophe.